To, to, to. To, অলপ হেক, হেক, to. চলো, okay. Okay. মাননীয় মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰৰ নিৰ্দেশ মৰ্মে আজি আমাৰ লগতে উপস্থিত থকা আমাৰ বকলীয়া মিউনিচিপাল বৰ্ডৰ ভাইচ চেয়াৰপাৰ্চন অনিতা শইকীয়া বাইদেউ, লগতে জিলা মহিলা সভা, উপসভা শ্ৰদ্ধা আৰু নমস্কাৰ জ্ঞাপন কৰি মোৰ চমু মন্তব্য সামৰণি মাৰিলোঁ। নমস্কাৰ, ধন্যবাদ। মঙল সিং টিমুং ডাঙৰীয়া, ৰিতেশ সিংহী ডাঙৰীয়া আৰু আমাৰ ইয়াত লাংখেৰ সমষ্টি লোকেল MAC তথা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ EM Mizoram লেখে ডাঙৰীয়া, কৰ্তাবিলাক, যেনেকে আমাৰ কমিটিবিলাক আছে, যুৱা মৰ্চা, মহিলা মৰ্চা, সেই মৰ্চাবিলাকতো ইয়াত আহি পেলাই ইয়াত কি চলি আছে, মণ্ডল ভিতৰত কি কি কাৰ্যসূচী চলি আছে, এখন মণ্ডল আমি ডাঙৰ এটা মণ্ডল, গোটেই ইষ্ট ফৰ্ম হৈছে লুম্বাজং মণ্ডল, ছেকেণ্ড হ'লে আমি কাৰ্যালয়টো বহুত দৰকাৰ, সেইকাৰণে আমি কাৰ্যালয় আজি পাইছোঁ। সেই কাৰ্যালয়ৰ পৰা আমি দল ভিত্তিবিলাক আমি শক্তিশালী কৰিব লাগিব। আমি ইয়াত গুৰুত্ব হৈ আছে যে ৰাইজক আমি কেনেকৈ আগুৱাই লৈ যাম আৰু বিশেষকৈ দলৰ ৰাজ্যিকৰ পৰা হওক, জিলাৰ পৰা হওক, এই আদেশবিলাক আমি কেনেকৈ পালন কৰিম, এই আদৰ্শবিলাক কেনেকৈ আমি চলি যাম, এইবোৰ কথাই আমি ইয়াত আলোচনা কৰিব। যদি পাতিবলগীয়া হয়, কাৰোবাক যদি কিবা আমি বুজাবলগীয়া হয়, তেতিয়াহ'লে আমি পাৰ্টি হিচাপে সেইটো কৰিব লাগে। ভালকৈ কাম কৰি দুটা জেগা পাইছোঁ। আৰু পাৰ্টিকেইটাও ভাল। আমি খাই আছোঁ। আমি আমাৰ মঙল সিং টিমুং EM in-charge, আমি health, local MAC আৰু ৰাইজক ধন্যবাদ কৰিব লাগিব। মুখ্যমন্ত্ৰী, লগতে আমাৰ JP Nadda, লগতে প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া আৰু হোম মিনিষ্টাৰ নিৰ্দেশত যে এই বিল্ডিংটো নিয়মতে আজি প্ৰেচিডেণ্ট আহি নাপালেও মেছেজ এটা দিছে, এনেকুৱা ভাগ্যত আহিছে আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টত। কিন্তু আমাৰ যদিহে, ভাৰত মাতা কি জয়, ভাৰত মাতা কি জয়। সহায় হওক আমাৰ ডাঙৰীয়ালৈ, তেখেতৰ বহুত ব্যস্ততা মাজতো। To pini dak, pini arni kimi arni lo, kum Langpher havar along, PHE, Jal Jeevan scheme ketangtang labangso kangpu, ke itum Karbi Anglong Autonomous Council, itum kachinghon CEM sir Doctor Tuliram Ronghang akehai, alangli naiping khanat ateng pen pini dak itum Langpher methang asai hem labangso kangpu asai non itum pajut-iklo. Lasi lalo itum non kevangji Bharatiya Janata Party mesen pen itum dak Langpher havar sitame party kepangthang ponji aphan itum bor-i ponbomlo. Lapen ke MP election tame kebor henlo pusi kevangji MP election sitame itum dak Langpher havar pen mesen itum ongdung a-vote pen chepahai ponji aphan tame itum chisi kedang ponbomlo. Lalo, than yelam ngai dolo, pini ning arong ting lo. Son, itum homosti tin tame methang party asai hem dun nangji, itum kachinghon CEM sir Doctor Tuliram Ronghang sir naiping khanat ateng pen ilitum dak Langpher Bharatiya Janata Party labangso mondol asai hem pini tangdet pen pini kupon pini arong ting. Acha lo, than yelam ngai dolo. Pen ke ne labangso February chiklo angbong Langpher along penang an la Jal Jeevan scheme do. La Jal Jeevan scheme arong tin la non ketang kong selo 60-70% ang selo. La January last kali te February 1st achiklong angbong tang-ik lapo lasi la ketang an neli la February achiklong angbong ingpu pon-ik lapo. Rongkan si kim pon sir? Do, Longkor athoksi do. Lapen ke non ako kimi kaputhai dolang labang nanglelelang, long phlikep aphan neli puthai dun tanglo thulo. Laso abang itum CEM sir sitame proposal aputhai pi-iklo. Lahai ta longponpo lapen kelongtang 27 do, la 27 angbong, 12, 13 abang ke itum February chiklong angbong ingpu long.